Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti Proverbio 14, versikulo 10. Bukod mo ti ragsak mo, bukod mo ti ladingit mo, awan ti sabali ang mairaman kadagiti arikna. Papagayam, intay denggan ti sabali pay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Nagpintas dito a parke. Magustok na unay. Nang rona kat kadwa ka. Ay na, di mo lang mo, Peter. Nakaragragsak ak unay. Ure siya. Naragsakak, man. Talong aldaw ta dito alugan. Iso nga ipapasta ti agpasyar. Mercy. Ay ayatan na kadi talaga. Nga ure at daan ako ni ti pamilya. Launay, Peter. Ingkadeng ko iti asaan ako na makirelasyon. Wano maki-boyfriend. Ngamdimtan ka. Diyakon malapdan ti bagik nga agayat kan ka. Agayatak matkan ka. Agyaman na. Ay ayatan ka. Kat adda aklat ta iti abay mo. Anyaman ti parikot mo. Si dada anak at umulong. Nolakit ta ka ba ilak? Mercy. Juan. Amok ngay ayatan na. Kat day ta titakdarak. Hello, Peter. Itay pa'y awagan ka, ngam di ka matsumungsungbat. Ada ni Peter EJCR. Ha? Sino ka? Apay asika ti simungbat iti cellphone ni Peter. Gayam nak ni Peter. Sige ha, bye. Hello? Hello? Hinigdop na na. Sino na dyan babae? Apay nga iso ti simungbat iti cellphone ni Peter. Nangag ko ang nagring ti cellphone ko. Sinong batam ka di? Juan, ni bakit mo ti umawag? Apay sinong batam? Amangan no agatap day jay. Imbagak agayam na. Ket, anya ti kunana. Inyof ko adagos ti cellphone. Urayam mong umawag tumanan. Sige. Siya kung ti umawag ken kwa na. Sino dyan ang sungbat itay iti cellphone mo? Babae mo't day jay? May sakadag iti katrabahwag. Kasta ka di. Kat, kumusta mo't ti umuna nga aldaw ti seminaryo? Awan parikot, bakit? Ala nga rod. Agan-anad ka akanayon lakay. I love you. I love you, bakit? Ala nga rodan. Bye. Ay, agyaman ak. Kunaklakit din no asino day dya babae asimungbat iti cellphone ni Peter. May salagayam akatrabahuan na. Maditiriknak itinangag ko, Peter. I love you ko nam kinibakit mo. Idin to tadumdum nga. Apay nga minadi kay madayo. Kandya kahit nga agatap ni bakit ko. Iti pa nang sungbat mo iti cellphone ko. Masairak. Saan ka na masair? Saan nabalit na kaduanak ita? Nga manulaang nga aldaw. Awan mabalinta. Alakitin. Rumortan dito'y cottage. Taintag pag na. Okay. Uwan, Mari Helen, ada babae nila kay ko. Iso alimami isti pa nakilangan na kanyak. Agasam, maturugan iti bangir a kwarto. Ha? Apay mo tanakasta. Di naksiguro mairusok a kaabay. Ngamin, mas ayayatin na di babae na. Iso anang kaikadang akon, Mare. Panawak lang nga nila kay ko. Ngam kasanon ti anak yo. Saan mo't amabalin nga ibantay ko latan ti bagi kanila kay ko. No dinak mo't ayayatan. Agasam, maturog iti pangir asiled. Sakot, nagsapa arumwar. Tengat rabi iti sangpet na. Wano saan, parbago na sumangpet. Anya mo ten. Nakaragragsak kayo idi nga agasawa. Akaslawan parikot yo. Gaputa ay ayatan nyo ti tunggal maysa. Apay akastoy mo ten tinagbanagan ti relasyon nyo. Naimbagpay kan ka, Mare. Tawan parikot kanila kay mo. Talagang ayayatan na ka. Wan marifem niya. Nabayag kami ng agasawa. Ngam pulos asaan ang nagbabae. Ngam nila kay ko. Nagbabae. Iso adya kon kabaulan da ito'y. Panawan milangan.
Tadyak kayatan ti masaktan pay. Alas Jason iti rabii asim mangpet ka. Nangan ka din? Wen, O sige, ingka agpalasan, ta isimpak dagiti bag mo. Ikatak dagiti kawas mo amalabaan. saanan? Syakton. Ingkakit maturugan. Sa anak pa'y makaturog. Ikataklaan dagiti malabaan akawas mo iti bag. Mala, ingkan dita sila taginanakan. O sige, inakbit ag shower. O sige. Ipan kon iti paglalabaan dagiti kawas ni Peter. Ta ibabad ko pa'y laang. Ilabakton inton agsapa. Apay nga ada underwear ti babae dito'y pak ni Peter. Nalabaga nga underwear asabong-sabungan. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Saan ko pala ang akasarita ita? Maipapan iti da ito eh. Tamok anabannog. Inton bigat laangan akasaritak. Anya ti kayat mo asawan iti dayta nga imbagam marsay kaanakan. Agawak ni Peter iti pamilya na Auntie Wilma. Ha, ay na marsay, maditi kasta. Amuyo ka di abayat abo may bayang ti relasyon mi kini Peter. Kat umun-unag ti panagayat ko kenkwana. Kayat mo kaditi kasta. Ama ikadwa ka laang ababae iti biyag na. Kas ita, naggapo kayo adwa iti bakasyon. Ngem sa dino tinagawidan na. Siyempre, iti pamilya na. Auntie, Naragsak ka nga agpayso no kadwam ni Peter. Ngem kalpasan dayta. Agliday ka matlaang. Gapot agawid to matlaang kani bakit na. isungarod nga agawak iti pamilya na. Panagkunam kadikat umanugot. Mang panunutak iti nasaya at apamuspusan, Auntie. Di ka agar aramid iti pagbabawyam to iti odi na. No dakas ti panggap mo, sigurado nga agladingit kanto matlaang. Bukodam to day ta apan agladingit mo, gapo ta sikati akin aramid. Auntie, Denggam ko matibalakad ko kan ka kaadakan. Agsarita taman. Maipapan iti underwear ti babae ang naalak iti pak mo. Dayto yo. Underwear? The underwear ni Marcy. Apay nga ada dayto iti pak mo. Nakanayon iti brief mo ang nakakupin. Ha? Diyan ka mo. Nalabit alino ko nakti aking kuka iti dayta. Agsasao ka di iti pudno, Peter. Wen bakit? Bayaman, tapag sasawak to day a babae. Loko day ah. Peter, agtalakakan ka. Kat di mo ko madadaulan da ita. Ta iti kanito adadaulam da ita. Saan na kaminton ang makita iti anak ta? kayat mo ka diti kwarta, Bugoy? Ay, katwa na. Kayat ko ah. Asino ayamot ti maditi kwarta? No kasta nga ron, aramidam ti ipapaaramid ko. Tangdanan ka iti dakkel agatan. Kanya nga iti iparamid mo kanyak. Disgrasya ang ti pamilya ni Peter. Si putam anaimbag ida. Kat makaamukan ton, no kasano ti wagas mo. Basta ti importante, agbaligi ka. Ken pumanaw kanton dito'y alugar, kalpasan ti pasamak. Ariglado. Itot ko kan katiladawan kan address da Peter. Ket manungay ti itangdan mo kanyak. Umdas ka din ti 50,000. Uy, wow. Ayos daytan. No kasta, awan nga rod problema. Umanugot ak. Basta da kwarta katukad na. Nga uray pakadaksan ti sabali. Okay kanyak. Arami daklat ta. Okay nga rod, awan parikot. Mabiit laang lalaki, kasarita ka. Apay nana. Nangag ko ti saritaan nyo iti kaanakak. Dakas ti panggapyo. Anya kumaita. Sana balay. Tangdanan nakmet. Oray pakadaksan ti sabali, aramidam. Basta maadaan kalakid di iti kwarta. Katuan.
Anya kuma? Ammom barok. No dakas ti aramidem. Agbalatak matlakan ka. No saan ka man amadusa di tirabaw ti daga. Saan kanto ang makalisi? Inton panungpalan. Kad ngan nakati Diyos. Kat ija impierno ti pagtungpalam. Agnanayon arigat tilak amom ijay. Anya? Barok. Liklikam ti dakas. Tati Diyos. Makit-kita na ti tunggal garaw tayo. Saan tayo ang makalisi? Iti imatang na. Hello, Uncle. Nakaawag kayo man? Wain helain kaanakan. Masakit ni Antim Delia. Kaya't nakaamakita. Iswano andawayam. Umay ka kuma dito'y lugar tayaw. Isurot mo ti asawa kan anak mo. Sige, Uncle Milyong. Umay kami. Agyaman na akbalasang ka. Hindi yu baybayagan Wan, Uncle. Di kay agdanag. Umay kami. Wan lakay. Daan ti Delia kan Uncle Milyong tinang paadal kanyak. Aging ka nakalpasak iti kolehyo. Isudan ti timakder ang naganak ko. Sipod pimusay dagiti naganak ko. Gapo iti disgrasya. Utang ko anay bag-anakam day takadakwada. Ako da kayo latan ti mapan, bakit? Sana ka makasurot. Inton maminsan tulangan. Nagado tinaurnong at trabahwak iti opisina. Anya? Wenno saan, ipalpas ko ti trabahok iti opisina. Tas sumuro takto iti lugar yo. O sige. Urayan da ka nga rod, ijay lugar mi. Wan Mari Helen. Rimara nila kay ko itay. Iso agon dawayan may matan ti pumanaw. Kat saan kami nga agsublipay. Ala, sapay ko mata makaamiris nila kay mo. Kat maurnos yung ti relasyon nyo nga agasawa. Urayan mi nga agbalbaliw Ngam no saan? Saan kami nga agsublikan kwa na? Kat ala, agan-anad kayo nga rod iti biyahe yo nga agina. Oray da kayo, Mare. Agan-anad kayo mat iti biyahe yo. Amapan ijay lugar yo. Ti buisit a lalaki. Taimbabawi na ti ipapaaramid ko. Ha? Nayunak pa'y titangdan na. Ngam di na kayatan. Kasla maburiburan ka. Kasla nga min sa anak nga agbaligi iti gandat ko, auntie. Nga ipapatay ti pamilya ni Peter. Auntie, Nasaya at no saan ka nga agbaligi. Tano agbaligi ka. Sigurado a pagbabawyam to iti odina. Agbalbaliw ka kuman kaanakan. saan dak ko man apakibyangan, auntie? Apay kumaasaan. Saan aga po ta sika timang pakpakan kanya kat di kan pakibyangan. Auntie, Dakas ti panggap mo. Iso alapdan ka para iti pagsaya atam. Ita no di ka dumngag. Kat agsublintukan ka ti ibunga na. Awan to ko mati pabasulam no di day tabagim matlaang. auntie, Kanwaswasa mo ti relasyon nyo ka ni Peter. Taadaanan iti pamilya. No kasapulan nga umadayo ka, aramidam. Makasapol kanto iti talaga aparakan ka, kaanakan. When Mercy, awan ti aginak ita iji balay. Iso anawayata. no kasta, dito'y kan balay amaturog. Bayat nga awan ti aginam. When ngamin, kailiw ka kanayon. Uray kaidak ni bakit ko. Si kalata ti adday ti panunod ko. Talaga? Agyaman ako na Peter. When Mercy, ay ayaten kamit unay. Kaya't ka akasarita, Peter. Ambom nga adaan kan iti pamilya. Ngam nakirelasyon ka pailaan kan ni Mercy. Nana, agin inayat kami ka ni Mercy. Sa bagay, awan sa bali amang rik na iti ibo nga ti immoral nga aramid yo. No di, da kayo matlaang amismo. Nana? Apay ti kunayo, agnanayon anaragsak kayo. Ang mga numabalsan kayo iti day tangar aramidan yo. Kwa nana. Diyak kabalan aliklikan ni Mercy. Liklikam ni Mercy, kat ipamaysam ti asawam. Ti pagayatan ti Diyos ti aramidan yo. Saan kat at ikinakilo.
Tano ti pagayatan ti Diyos ti aramiden yo. Maragsakan ka na kayo, kat bendisyonan na kayo pa'y. Nana, Likli ka mon ti kaanakak. Di ka agbalin ama na gimbubukod. Bayam ang makasarak iti single akas kenkwana. Agbakasyon ta ija Isabela, Mercy. Tapno maliklikam ni Peter. Aglive ka pa'y laang iti trabahom. Auntie, Alan, kaanakan. Agtungpal ka kanyak para iti pagsayatang. ngam auntie. Diyak kabailan ajak makita ni Peter. Saan a kompleto ti ragsak mo, no ni Peter a pamilyado ti karelasyon mo? Auntie, Agsapol ka iti single akaskan ka. Kat sigurado, 100% ti ragsak mo. Saan akas ita? Saan anaan-anay ti ragsak mo? Gapo tada kainagaw mo iti puso ti karelasyon mo. Manumot ten abulan nga da kami ka ni Merce dito Isabela kasinsin. Wen kasinsin. Kat naimbag ta nakasarak dito iti panggadan na. Uwan nga rod pagyamanak unay dayta. Ken naliklikan na ti pamilyado a karelasyon na. Ay, uwan nga rod kasinsin. ni, siyak samad tan ti pagsarsaritaan nyo, Auntie Mila, Auntie Wilma. Ay, uwan kaanakan. Maragsakan kami. Tanadaan kan iti trabaho dito'y Isabela. Wan nga rod, kendakkel ti sweldok dito, Auntie. Kang runaan na, naliklikam ti karelasyon mo a pamilyado. Wan, Auntie Mila, ingka gumaak nga inaklon ti kinapud no. Kanyak gayam kayat yag nanayon na kabit. Agyaman iti Diyos, tanabailak alinipat ti panagayat ko kini Peter. Nailiklik ka iti basol. Kat sapay la kumata saanen ang maulit. Wan, Auntie, saanan? Kan naragsakak ita. Ngamin, kasla na bang aran tiriknak, idiliniklikak ni Peter. Wen kaanakan, nuliklikam ti basol, ragsak ti ipaay na. Wan, Auntie Mila, kit idaw-dawat ko, asapay la kumatanaan anay tiragsak ti pamilya ni Peter. Gaputaawan akon akibor iti puso na. No ammom adakas, dimon aramidan, tasikan tumatlaang ti pagdasalan na. Ipatag kan ipaay mo kitdi ti pakaragsakan ti pamilyam, tapno natalinaay ti biyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.